Aiutami tu. Nun tengo manco 'a forza 'e mantenè 'a penna 'mmano. N'ata aiutata io non ce 'a faccio. Buongiorno. Buongiorno. Siete voi lo scrittore? Senta chesta, sì. Vuoi dire lo scrivano? Insomma, quello che scrive con la penna, no? No, sono quello che scrive con rito. Perché? Che faceva lo spiritoso? Capisci che si scrive con la penna? Ah, perché io per esempio con la penna non so scrivere, ma con l'opus sì. Sì, capito? Sì, sì, quando vengono i clienti a basso posto, io faccio subito in un mariello, poi conto e vago buono, con l'opus, ma con la penna no. Con la penna non ti trovo? No, non mi trovo. Ti trovo meglio con l'opus? Sì, sì. Ma come si fai tu? Io faccio la verdumara. Ah, la verdumara? Sì, sì, tengo il posto al pentono. Sì, la sono tanta lira, tengo il posto al pentono. Sì, è qua al pentono. Io Ah. vengo sempre a passare pure. Sì. Sì, sì, vabbè. Io sono venuta a voi perché voi mi dovete scrivere una lettera per l'innamorato mio. Per? L'innamorato mio. Quanto è bellino, te l'hai innamorata mia. Io voglio bene assai. Sì. Sì, sta fuori. Che fa? Fa un militare? Sì, un militare. A che facciamo con un militare? Che è successo? Sta carcerato. Salute! Ah. È una brava persona, eh? Ma come tu dici questa? È una disgrazia, poverello, credo. Una disgrazia, Ah, beh, disgrazia. perciò, ma da scrivere lui la lettera. Non è, ha detto 6.000 lire. Chi mi ha detto niente, no, bello. Ma com'è bello? Ma com'è che con posto di portare in mano a me? Ma che cazzo, come si Ah, chi c'è bello? Ma tu capisci come fa? E come faccio per stare? Ah, devo, ma adesso tu parlo con il professor Trombone. Ah. Come Eh beh. Ma tu capisci come chiama tu? Trombone. Ah! Ah, no, ma vado lì, che non ci capisco. Ah, mi chiama Trombone. Guarda Trombo, ma grazie no, mi chiama Trombo. Un Trombo, sta aspettando un bello piezzo di roba, bello con una bella panzella, bello chiatti chiatti, un piezzo, sapete, il signore, bello, faccio culo, faccio culo, accendo voi Trombo, e poi presentate voi. Tu capito? Tu ti aspettavi una trombettella. Ecco, questo è più giusto per voi, trombettella. E invece mi chiamo Trombone. Ma però Trombone, che schifezza no, No, Trombo, Trombo. Ah, ah, andiamo avanti, ah, per su. Andiamo avanti, siamo Andiamo. venuti Trombo, che Andiamo, per su, andiamo belli, ah. Andiamo belli, andiamo. Andiamo, è così. Ma scusate, ma voi come così, ci facciamo così, allerta a letto, se non capite. Ma posso fare come vuoi tu? Ah no, ricontrita innanzi, vanno, un bancarello. E che faccio scappare? Ah, letto, come ha scritto? Ha letto, facciamo, non capisco. Ma sapete scrivere o no? Ma tu siete buono. Ma io mi sento buono. Come sai scrivere? Beh. Ma perché sei ciccato? O bancone non vedi qua? O bancone, la fai qui. E mo' ci sta contro il re. No, là ci non so ma innanzi. E come regola là si deve, invece di dare re, si capisce che E mo io lo tengo a re. Andiamo belli, scrivi, scrivi, andiamo. Ma dimmi un po'. Ma pure da mettere mano, no? Oh? Ah, da mettere mano. Aspetta la carta lì, Rizzo. Ma vediamo fra tu. Gesù, a che ci vuoi, andiamo belli, ah, va che presto. Tengo la borsa solo solo, che No, ti ho detto la lettera costa 1.000 lire. Sì, signore, 1.000 lire, ho capito. 50 lire per un foglietto. Busta e foglietto, no? Ah, no, ma... Mannaggia, mannaggia, come si fa? Che è? Ah, mannaggia, ha già di pazienza. Presso. Un po' di carte. Che già fa? Beh, poco pazienza. Date un po', capito? Bello, meglio, un po'. E che già fa con qui? No, Gesù, che già fa? Come serve questo? E non è buono, ci sono. Io così va. Allora. Ah, da cosa fa con questa che? Dai, presto. E Gesù, Gesù Maria, ma che cosa fa? Cosa fa con questa che? E me? Sta inguaiata forte che. Io un po', io sono una capita lì. Scusa che la faccio. Può capitare sempre, no? Una è... Ah, allora! Ma che cazzo mettere la chitarra? Che cosa fa con questo? Oh, ma tu sei proprio inguaiato. Lasci tutto cosa a battere dalla treta, ma... Allora, tanto! Alla treta fai fatto tu. Ma capito, capito, presto, capito, capito, cosa è fatto? Gli dico la carta per scrivere. Io posso noi. Ah, pure, cara. Ah, andiamo belli, ah. Ah, capito buono, pure. Ya. A chi va a lettera? Ho innamorato mi va giurita. Quella va a raccomandare, scrive tanto bello, pulito, pulito, e poi non fai guacchi. Perché sono guacchiati? Insomma, non sporcato, perché chi l'ho innamorato mio, io non sa leggere. Salute! Perché salute, tu eri un povero giovane. Beh, se non sa leggere, chi c'ha per fare lettera? Ma ci sta un amico, ci sta un amico suo che legge bene. E vi raccomando, quello è molto stravito. Ah, lui è stravito, E lui è stravito, quell'altro poverello innamorato mio, no. Ma no, cioè, scusa, tu fai come ricchi, eh? Perché parola nasce chi le dice, parla, lui mi ha scritto la lettera come parla tu. Ma quando faccio il mamma. Scrivi, andiamo, ti domani, no. Friarie! Che devo E perché faccio lo spiritoso? Che sapete facciamo domani? Ma che stai dando la voce del Friariello? Ma chi vai a me ti davo se fino alla coppa? Friariello è il supernome innamorato mio. Ah, così si chiama? È Friariello, perché è un bello tipo sfizziello, arraggiatiello, arraggiatiello. E allora sfizzioso la gente Non lo chiama... mangiassi proprio un cuzzo di la poi. Friariello, Il Friariello che è bella Yeah. po'. Pronto, pronto. Capito? Friariello. Friari. Eh. Amore mio, Co? amore mio. Senta là così. Amore mio. Eh, Perché In voi capo tutti da la niente sanno sto. Allora, era così debole lì. Ancora mi ha cominciato, non ha preso che mi ha dato. Ah, e lo immagino. Ah, io, ma direttamente non so scrivere, no, a parlare, va che bello. Oh, me lo so accorge, la sorella tanta lì. Ah, io dico Ah, vai. certi parole mi Friariello escono mio. così, spontaneamente. mi escono le Friariello parole. mio. Amore Amore mio. mio. No, bellino, guarda la povera. Scrivi, Amore mio. Amore mio, amore mio. Ah, No, no, adesso scrivere come che sennò che non mi capisce più. Ah, Ma si amore. scrive amore, no amoro. Io vado a scrivere, io papà, adesso scrivere come che che Ya, scrivi, scrivi. Ma c'ha fa figura di ignorante, Ah, allora io. ignorante, abbraccio. Ora non mille lì, ya, ma scrivi, scrivi. Ah, E non buttò. ah, eh, vado a fare, apri. A Friariello. Amore mio. Amore mio. Eh. Io non ce la faccio più. Tu, Eh. apri, mi ti do le tre battite, va. Eh, però, già mi è venuta, cazzo Ma che come stai facendo un stomaco, Eh, era così lì, è giorno ancora da mangiare. Io non si guardare il gioco, lei, voi, voi ogni tanto mi corrompete, voi mi dovete corrompere. Ma chi sto corrompendo, tu, vedi? Io quando parlo mi dovete far andare a lungo a lungo, non mi dovete spezzare per me. Oh, come che essere più corto. Eh, vabbè, andiamo, scrivi, scrivi. E lo buttò. Eh. Io non ce la faccio più. Io non ce la faccio più. A resistere. Ah, Lontano. aspetta. Ma non è come tutti. A resistere. Eh. Lontana da te. Lontano da te. Te. Là che mettete su un bello punto interrogatorio, eh? Eh, Eh, sta bene. ma fu preciso. Eh. Interrogatorio. Sta bene così, Eh. bravo. Tutte le notte, Aspetta. tutte le Tutte, notte, tutte le notte io, le notte io io ti penso, ti penso, ti ti penso, penso e mi, ma io E mi. e mi, e mi a volte, e mi a volte, a volte, a volte. Ora non c'è una cavolo! Ma che ti capiti? Io Eh, tu mi dici la volta, la volta, io ti scrivo qua, e tu mi dici la volta. Ma la parola che sto dicendo, io, e mi, a voto, di qua, mia voto, di là, mia voto, di qua, e mia voto di là, mia voto, di qua, mia voto di là. Ma che siamo scesi in quarantena? Ma qua quarantena, se tu vuoi capire la quarantena, sono io, che mia voto, io, sono qua con lì, e mi, a voto, di qua, poi mia Eh voto, beh, mi di là. giri di qua, mi giri di E non là. si dice mi giri, Ma io dico mia voto di voto. qua, tu vai, Ah. ma pare che fai una tarantella. Io scrivo alla madre mia, chi là così mi capisce, non è abituato con la mia lingua. Vabbè. Oh, scrivete, mia madre di qua. Ya, lui fa come dice, guarda ma non volete come chi. Eh, Ah, mi- scrivi, scrivi. Eh, non butta! Ah, mia voto di qua, mia voto di là Mia voto di qua e di là. e mia voto di là. E non posso, E non posso, non posso dormire. non posso, non posso Dormire. dormire. Ah. Perché? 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 Non lo sappiamo. No, sono io che dico perché? Perché la domenica Ma mi no, lascia sempre ma sono solo attaccata alla canzoncina. per andare a Eh, vedere la la lasci. partita di pallone. Eh, Vabbè, bravo, sei piaciuto, ma soprattutto la canzone. Ma te scrivi, scrivi, scrivi. Ah, ne abbiamo fai, capito? Aspetta, è ma bello, ma Ah, su, bello molto. signor. Ah, mia volta di qua, non posso dormire, perché? Perché Ti vorrebbe. ti vorrebbe Sì, ti ti vorrebbe, come dici la tasca, ti vorrebbe tenere, ti vorrebbe tenere tenere vicina vicino. Sai come la piace, che sai ricordo. Ma va, andiamo. Vicino, comma, comma, comma! Come che la tua banana vecchia fiarielari? Ma qua con Maria Fiariel, che ti capito? Succede comma, a quella, a sera, sono io che dico comma, a quella, a sera. Mi mi spezzare, vado a spezzare. Che passano tu? Ah, beh, voi sul mamma. Ma non si smarcò. Ca, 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 non mi lì, ai, scrivi, scrivi. Eh, non mi fa! Ah, spiego, io che ci posso Cristiano, mi lì, eh, vai, facci. Ecco, mi lì, ma stai facendo la monnezza. Ah, sì, siamo belli, ah. Comma, a quella, a sera. Aspetta. Come? A quella sera, A che la a sera. sera Che stava? che Ma sta ricordi sto fa? che io Che sera, che stavamo. che stavamo Scrivete, scrivi. Soli, soli. stavamo soli Soli, soli, scrivete, scrivi. Al buttò Soli, soli. E li faccio di qua. Soli, soli. Nello. Soli, soli. Nello scuro. Nello Sta ricordi, scrivi. scuro che facevo vedere E tu. E tu. E tu. E tu. Ho pensato scrivere a tu. E E tu. tu Vabbè, non bello. Mi metteste mi mettesti la mano, mi mettesti la mano, la la mano mano in mezzo, la mano la mano in mezzo. Ah, non vuoi arrivare! Perché si Ah, non vuoi arrivare più! Ma non ci arrivo. Ma tu sei so forte! Chi è tutto? Ma ne, tu mi stai sfiando una Ma volta a come me! mi no, ma visto tutto? Ma che sapi, è già schifo. E non lo dici, mi mettessi la mano e Ah, mi sono fatto un Ma tu rimorso! guarda qua, che ti capi? Non sapevi che ben aprire, non ti mi corrompo, ma scrivi, scrivi, scrivi. Ah, la volta. Ah, mettesse la mano in mezzo ai capelli. A sti non mi faccio dice per povera che io. Ah, sfido. No, ma tu. Ah, E mi mettesti Le mani in mezzo ai capelli. la mano in mezzo Ai capelli. ai Eh, capelli. eh. Ah, se non c'è corso i capelli, così te lo... Ecco faccio un bambino. Capelli, sta tre o capelli. Ma voglio farmi cercare Ma no, capelli. ma come allora tu così? Ah, c'è i capelli più corti. No. Ma ti dici il parere, mi stava ripassando. Maria mia, ah, va. Siamo belli, ah. Il mio commercio va bene. Il mio Commercio va bene. non correre, No, non corre, perché hai il luogo. il mio te lo spiccicato. Il mio Commercio va bene. commercio va Va bene. bene. Stamattina. Stamattina, momento. Ah, su. Stamattina Ho venduto ho venduto quattro sport di cachissi. Cachis. Subito, subito. Ho venduto quattro sport Di cachissi, di subito, cachis. subito. Cachis. Cachis. Ma chiamo bella, Subito, subito. Subito, subito. No, che è subito? Chi chissà se si dice subito, subito. Ma io non posso scrivere, Sentite, io non io posso... parlo da scrivere, ma chi che la posso capisci? Chi l'ha abituato con la lingua mia? Vabbè, Ah, ho venduto quattro sport di cachis. quattro sport di cachis. Subito, subito. Eh. Guarda bello che tu subito. Due, Du, quattro, due. Poi siamo arrivati ai cachis. siamo arrivati ai cachis. Ah, le pomarole sono avasciate. Le pomarole Sono avasciate. sono avasciate, Mie cucuzzielle sono aizzate. ma le cucuzzielle si sono aizzate. Ma che sono una vita? Perché? Se lo posso domani, minestrone, credo. Ma come ne importa? Poi che ti fa? Io ti sapevo che l'interesse, che innamorato mio. Ma sapevi come vado con la Ma tu l'hai messo il tuo posto in da carta, Sono qua. fatto che a me non mi riguarda, io mi pago. Che ti Vabbè, sapevo, ma fatti ma mio. sì, signore. Io commercio mio. Oi, ma ti spuzzato a fino ad avo. Io ma come faccio? Mo, a Rosa mi è rimasto. Come si è rimasto? Che cucuzziello hai c'ho? Eh, è fermato per là, come ti dice, 5, 6 virgola, va. va. 6,4 cucuzzini. Friariello mio, Friariello mio, non ti arrangiare. non ti arrangiare. Chi è buono, oh, oh, friariello arrangiato, Io non arrangiato. voglio fiorellati, il cozzolati e l'ari. Dammi un pezzo di... Vabbè, ma bella, scrivi, scrivi. Bravo, bravo. Ah, non Non ti andiamo, arrangiare. hai capito? Vuoi va che frecce, tengo posto sulla, ti capi? Ah. Non ti arrangiare, se non ti vengo a trovare spesso. Non ti arrangiare, se no... Ti vengo a trovare spesso. Non ti vengo a trovare... Spesso. Spesso. No, signore, spesso adesso, spesso, che è questo? Ma chi, chi che legge, che Ah, sa sono leggere? Ma per Dio, Ma fai vediamo cretino. Io mi incarico do cretino, sa come si dice. E chi mi capisce, chi mi capisce buono a me. Vabbè, non ti vengo a trovare... Spesso. Spesso. Tu lo sai. Chi lo spesso? Tu lo sai. Tu Lo sai. lo Sai. sai. Che io, che io, Che che io ti voglio bene. Oh. Ti voglio bene. Perché adesso ti voglio bene? Perché quando faccio amore, anche sono dolce, quando faccio amore, e poi mi riesce una così melodica, melodica. Tu fai schifo quando fai amore. Oh, vero, la cucina Ti mi voglio piace. bene, ti voglio bene. No, signor, tu, ti voglio bene. E che se dico, come, ci sta amore, in realtà non ci sta amore. Invece come guarda, mi trasportato bene. Io ti voglio bene. Io ti Eh, voglio chi bene. Scrivete come righia, ti voglio bene. Ti vo- ti vo- Ti voglio bene. ti voglio bene. Bene. E ti tengo. E ti tengo In sullo capo. stomaco a te. Oh, ma ma bollino, tu così, oh. E ti tengo in capo. E ti tengo In capo. in capo. Sempre, mo pensi. Ti tengo in capo a te. Ah. Io ti vorrebbe dire tante cose amorose. Io ti vorrei Voglio dire dire... tante cose Ah, amorose. perdona. Eh, Che ma stiamo sotto finale a mastregnere. Ah, Io ti vorrebbe dire... tante cose amorose. Ti vorrebbe dire Tante cose amorose. tante cose Amorose. amorose. Ma questo povero disgraziato dello scrivano. Disgraziata situazione. Oh, vero, che, che, che voglio come dice a chi su povero, vabbè, scrivi. Ah, qua povero, no, mi sono il professor Trabona. Ah, ne, dici Certo, a no. cominciare questo cristiano, vabbè, questo quasi che sta scrivendo. Il signore qui Il presente. signore, guarda da lungo, andiamo belli, ah. Non Vadi può, bene. il signore non può, non può. Il signore non, non può può sapere certe sape- cose. Aspetta, È da fare presto, si va che presto, va giudizi, ah. non può Certe sapere cose. certe cose. Io ti lascio con la penna. E ti vedo che la mazza te. Ah, poi ti ho spirito, la scrivi, scrivi. Oh, io non posso, hai capito? Ah. Pazzo! Ah, Va va bene. bene. Ti lascio con la penna, ma ti metti, Aspetta. Ti lascio con la penna. ma ti metti in carta un bacio. E che ne lascio la terra. Perché? No, ti lascio, ma o metti in coppa, o bacio, no, coppa, coppa, no, come si dice, lo metti in carta. Ah, ah, ragione pure io. Metti in carta un bacio. Ti metto in carta Un bacio. un bacio. Forte, forte. Come una zuppetta fritta. Signore, forte, forte. Forte, forte. Dove sei tu? Pum, punta e punta. Imo, secondo te non hai più capito su cosa forte, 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 punta, punta, punta. Lo fate capire? E che avete capito? Ah, ci capito che si trifo dietro tutte e due, Oh, hai guarda, chiaro, infatti, cos'è, ma tu così, Ah, lo sai tu che non mi va, sono innamorato, lo sai Eh, tu ci che non mi capito. va, sì, ma non mi va. Ah, No, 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 punta, no, che avete punta. capito? Lo sai tu che mi va con pognocco. Oh, Io mi va con pognocco. un pognocco. Lo sai tu che io gnocco. Lo sai tu gnocco innamorato mio? Io una figlia. Una sì. Che io sono una figlia cortecchia. E io chiamo gnocco, gnocchetiello mio, riga. Perché poi quando si deve venire lo fa pure russo. E fanno proprio gnocchetiello mi scade tornavo, mi dico gnocchetiello, e mo quasi, coppo gnocchetiello, Con tutta la fama che tengo, mi fate schifo gnocco. Sì, mamma, andiamo, firmate. Firmate, Perzechella. Oh! Perzechella. Ma qua Perzechella, adesso si non può mandare, si non può mandare Perché Perzechella. faccio lo spiritoso, si capisce, Perzechella era piccirella. Che la mamma quando era piccirella, siccome era donna donna, mi chiamava Perzechella. E mamma è rimasta la Perzechella, non è che non ce la fa questa Perzechella. La magna. Faccio lo spiritoso, a me così Perzechella e basta. Tu la Perzechella. Perzechella. Va bene. Ma quello che dico? Ya. Era cari, ma siete una cosa. Eh. Ma è mai possibile che una Perzechella come te aspetta un chilo con mezza palla là? No, chi c'è che chi l'ho innamorato mia ha fatto già due anni, sai perché. Però non ti fa ancora di tre. E tu aspetti ancora i 3 anni? Ah, ma il malamente. Con un friariello. Quando esce il vaccino. Con un friariello con mezza palla. Ma chi sa te, chillo è malamente, chillo m'accide, ho sapito o no? Chillo è terribile. Chillo perciò 'o chiamano pure mezza palla, che con mezza palla accetta due cristiani. Con mezza palla? Ah, come, come credete voi? Come? Io per mezza sola, pure che innamorata mia prima. Totonno sto smarre. A te? E poi ti sono arredo a te ci vogliono 50 ventilatori elettrici. Ah, ma allora secondo voi mo che già fa? Ma che fa? Ma che fa? Tu aspetti una mezza palla cigarro. Ti sono passate 3 cigarri. Beh. Per cibo un friariello con mezza palla. Ma che già fa? Ma che fa? E chi mi ha asciuto a me, povera Ma cristiana? sono chi capo te? Oh, yeah. Eh. Io vedo che sempre quando faccio la tua forza. Vabbè che sì, sì, Ma io non posso essere utile a tante cose. E che facci? Ti faccio i conti, Che stiamo paga per bene. casa, Oh, paga eh. per portare spese, Oh, ragione. ti sarà un grande aiuto. E si sposa a me, finisce di puzzare fame con questi lotterelli che fai come lì la volta. Certo, io non è che ti posso mangiare carne tutti i giorni, ma sempre l'evere trovo. Levere? Ma che so che lo piace dei frati? No, dico sempre una bella insalata, un bel mazzo di friariello, ma ce lo facciamo sempre, non ci manca mai. Ma allora che dici? Che sa già dice? Rafaniello mio, torzilla insalata imbracetata, cucuzziella sturzolata. Parole, che belle parole, come stai dicendo? Ma sono proprio parole amorose. Sono sempre parole d'amore. Sì. Sì. Ti ho conquistato con la mia bellezza. Oh no. Quando è bella sta perzechella che è caduta con st'onna bella, sta perzechella. Ma cogliuto sto musariella che è bellilla martenariella, sto giaccariella. Che facevo con friariello, solo fritto in diella, con mezza palla. Hai ragione, trombone mio, faccio fatta una fossaria. Sarai la mia. Dimmi, dimmi che mi hai fatto, questo sguardo mi hai distrutto, mi hai drogato, mi hai corrotta e per te farraggio tutto. Tutte notte ti strapazzi, non mi morto si scapezza, io per te farraggio pazzo, metto in mano per tutte pizze. Non retto, bancariella, pensa sulla persichella. Tu consumi sta bocca bella parola d'onore. Oh, parola d'onore. Parola d'onore. Sì, non foste, si magista, a tu trovo come chista, si birbante, si troppo insista, parola d'onore. Parola d'onore. Parola d'onore. Vuoi solo il mio amore. Sì, voglio solo il tuo amore. Vuoi solo il mio cuore. Soltanto il tuo cuore. Parola d'onore.